Kardom katokowe pini karbi atum anafan pini every life kevang pen katokowe every life kelang dun atum anfan sami kardom pachiriglo kardom pini nili kache thandam ji pu alam the bangke Karbi atum population lahai alam sinili che thandam ji elitum adaglitum Karbi Anglong kang pialong bang langdam elup lutangte elitum ko pilo pusta aphai mate elitum a population stami penangan do te bon sami penangan do po boy pit stami elitum Karbi Anglong bangke bang khai tum penangan ki ongdung penajo penangan ki ongdung penajo elitum Karbi khai phansami bang khai tum si ong nak lopuson si thepon long lo nilis setame athemane bang kaprek state long sami lopuson lapuana khai abang ke ong o kali te bon sami elitum Karbi khai tum bang si ong thuaret lopuson si thekdam long lo elitum Karbi Anglong long si ongdam thuaret loson si thekdam long lo so pena jogelitum kapraga khai ki ong o pena jog mo arni si bange kapraga khai tum aning si vet matela tumang bong jongsi chinghon sroi bom luplutangte latumang bong jongsi cherap sroi bom dulu plutangte mo arni si bange kopilo manji bange elitum Karbi tum phan bang kasik sak the dungji la son sinili samit he ponong long lo moilitum akhai tum phan bange kupilo blotang te kangri kang krang along si palut pon chokpo anprasta me kupilo blotang te araki hormu kecho along si palut chokpo anpare kupilo blotang te penang ana Karbi pimara tum phan bange akai sami penang anatum apinso tum bang khai tum bange phalang no dakpo akai sami phalang no dakpo lopuson henlo je jongsi penang ana Karbi pi tum jongsi bang khai phan aning chidok chhang loputangte bang khai tum stami penang an ke aning ke dok ke hang ason si chekrong po an par ke mo phi bange penang an arni pen jui po chitong po la pen ke mo jui dor lo protang te lo plot po la son si bang khai tum bange aphan ke theklong long non hestami neli theklong non hestami Facebook long theklong long umrang so long bang khai tum arleng pi phan cholang rem tadamat aprana muita into dep stami news channel long bang te theklong lang stami Facebook long sipaklang ahokalini kalang ni lason thaksi nohok pustami ili Karbi tum bangke
ko pilo butang de kiludun det pen jok la si bang khai phan sami chingki det lo bang phan chingki khai phan bang chingki det lo hok bang ga hok lepen ke bang khai tuma bang sami ili tumar leng tum phan ke piposi ning hang hi protang te arleng tum ke ludet pot arleng pitum sami luvoglo pot luvog ar so ponte sumar sami luvog po lapuson si penangan bang khai tum sami mathatha sami kupilo tang bang khai tum bange akai phalang noji phan bange la bange alom so phan bang mutela tum ta chingki na pen ga jek tum phan ke inghu pon po kat pon po te bon sami ako ame thang khayar so ko che thek long no butang te na bang sor so phan ka pi po hem chetai ko loson penangan thek pon long long mathami melam dan penang ana tum ke bang khai phan sami ke do tum ke areng huta solo la pen ke jume me jununu kang ton kang chi ke putot ke pusit lahai ta do lo sami lahai sami alang bange ko pilo butang ta pipo hem bange chipaklang hai hedelo athe mane chipaklang no dak lo aning ke hang ke dok pen jok pen si bang khai phan do lo pen aning ke dok ke hang pen aposi do dun lo labang non a phi bang ke phosita mi che than hai no dak lo na pen ke ajek penang an arleng pimte karbi pitum penang an attitude chipaklang staminili theklong pik English mate Hindi same ningje po arleng lam ningje je to choklo Assamese tame ningje po jak tunge Bengali mate kapra ka khai jitu mane arong panchite bok het kido lapusana khai tum pen jerpi chibidun lapuson pen bang khai alam ningje dun chokla hai bang same kahing no alama kali jerpi chibidun ning sitame te bon same arleng hi janang bong along same arleng alam an same kachingki kaphere ka therak an parge arleng hi jana masame kachingki kachitherak lapuson to kok tik nasiko people ma protangte sila hai attitude bange nili la karbi pimar jektum apan thek long la nili same ningang he la pen ke penang an akarbi aristotum same ningang he English Hindi bange jokes same thek la bange English Hindi jokes same thek Assamese sitame jokes same thek la pen ke Bengali lam non Marwari lam non Bihari lam non same jokes sitame thek sitame la so lam kali je okol mane emithang khai lam chiteng ne bupen bang khai alam amasi ning je chot pen ako puthot episode leng pisame ako episode pen amastame bang khai lam chingki rong pen ako somar pen stame ha ako bang khai chingki rong pen napo nasilitum akar bitum gala dak pen ta chini ko anma akilu ma kerema athema ku pilo blotang te la dake emithang dim mithang kar biang long te bon same mithang dim mithang kar biang long pu vex pu sitame emithang alam chining je pen emithang alam chethek the sitame bang Bihar pen ke Kolkata pen ke bang atum Rajasthan pen ke bang atum Nepal pen ke bang atum an par same Punjab pen ke bang atum
Aka preka det pen khai ben ke vanga tumi ko pilo butami Karbi Anglong le donon, Nagaland le donon, lapen ke Arunachal le donon, Shillong le donon, nahok le donon sitami ami thanga khai alam bangke, akai sitami cheteng ni api putum pen le cingki sitami cingki poha da ami thanga khai le chetong lo brotang te, ami thang akai lam sining je chot polo penge. Hala kedudun vega Karbi tu ma pan bangke. Alam masih hala dak bangke pinpur pe. Jo. Nasi nili pudain bu bangke. Bang hijar atum akai bangke lapusona mitang afan akai. Jing honlo amitang alam aki pusami. Amitang adet cedu det setami. Alang litum Arunachal le dostami. Guwahati le dostami. Shillong le dostami. Nagaland le dostami. Tripura le dostami. Manipur le dostami. Karbi Anglong le dostami. Boroland le dostami. NC Hill le dostami. Alang litum ge amitang alama bangge. Chiteng ni lapen ke amitang kai hi janlo prutang te alang litum amitang alam pen cingki. Tebon sami litum Karbi Anglong tum bangge. Kopilo prutang te. Amitang Karbi Anglong long masami amitang alam chiteng ni de. Ningkane sibak nane Delhi Mumbai do damlo prutang te. Nane Guwahati do damlo prutang te. Dak Karbi Anglong nangachil lehut bang nang cipaklang jibang ge Asami salam thik piklu mane Asami salam desining jere Asami satum pen sekdom jirpo jirpita chibi dun ji arleng tum phan ke apatta mase awi bajat labuson si penangan Karbi pitum dadu Karbi potom samido stami nili ki puji bangge lapuhen lo je emitang akhaya lambangge metang Karbi Anglong lewang sami chining jenang po lapan ke emitang alam sami cheteng ni de nang po hala dak bangge bang akhai atum pen sijir pojir pi pinak adak bangge arlenga wadet posita metang Karbi Anglong long bangge emitang alam bangge chining je sabo kengkong pa hoi pa hi ke do ta thegla bange nita chini athe mone ningkan se bang tu madim adet ke dulo pola bang asabu ke alam bang kengkong long do bange do ta thek te bon stami alam ma si thek the pin alam sining je that access attitude chipaklang that ekdom English Assamese Hindi Nepali ta kapre khai lambang kaning jibang ekdom access se paklang det po arleng lambang arleng pening kitute arleng lam thek thi chini ne lapuson tik nasinili ke than gang tung bang la han lo Nahogle do setami emitang alambang ka Karbi alambang ka cheteng ni nang ni pupen lapen ke noni si aga pregalam than dam kang tung nili do vertik aprang lompen sami labang solam warnam sing thanangi bon pusan si matha nili penangan arleng tum sami lapen ke penangan Karbi pimar tum sita kopilo plutang te apo bange arleng te bon sami apai bange bang khai apai bange bang khai po enge kopilo bote chiplang ni ke ni apai bang khai po ni ke nepai ke ni ke arleng lidet ke bang khai pinak ke
la sinita bang khai lo po te bon sami nili ki puda bang ke la puen lo ajak penangan akar bipi tumhan sami thek long long en pinsu tumhan sami ni penangan thek long long lage nohogle do dam pusitami arling pitum bange ko pilop tangte banga khaya phanle do dam pusitami banga khai bangta arling a kurchi tokte tigan bangke arling lu pudamuni napen ke lasandak thaksi ko pilop tangte arling a munit sitami banga khai van det pen banga khai a kurchi tokte tik bangke banga khai pun i apo pen a joksi amahang ke thek apai bang labangke apo pen a joksi auga visitami monitami ke plang plang la pen ke amahang nang thek det pen apo anathusi akurai hoi bang chetogi api mogle chu bustami sitame labangke apun akurno thusi chetogi pen apon ni apai na thu bangke labangke akai system labangke damnulu labangke ni pai bangke bang khaile nita bang khai pusi chipu nilo labangke apo kurna sidampo lapuson lo lapenke ajhek tumpen ar amuni tumbange nita terang si pinilo le ho terang chetok lo le ho po arling pike na tum dudu neta terona kur lo le ho po pudu te bon samini puji pubange kopilo protangte alang amithang akur chetok lo protangte asomar tum a school along amen kache thap mate alang ni tuma documents long arling akuro vitik mate alang mithang sami ajada documents long sitami arling akur chelarle tikan ke alang abangke arling kalilang te rang ta kalilang te ron ta kalilang la ke bang khai bin nonglang la sini kipuda bangke la puhen lo la se arling tomban ansami kipuji bangke la puson hen lo api ke bang khai pen apod abangke neta bang khai lo pu bangke chipindag ri bang khai lo pu mat thek pik re pik ala penke man pipik po aphan ke mathari tanong te areng si so thui la penke nason tak tak sini ke pulo bang akhai neta teron kursi dunnon ta terang lo pu ke pu te bon sami document salong asomar atum sitami amithang sitami arlenga kuro vetikan ke bang khai bang khai bom lang arleng kalilang laka arleng pu hok un ilang la bang hok pon nu lang athemane foreign adim foreign country long sitami isi citizenship ilongning samining kan troksi ana philong that api sitami alang litum kopilo alang litum adjust sami men ke chepahem phulong petlong lelang athe bangke alang litum sitami alabang so alang litum akur ni teron lo terang lo pu alang litum documents long choklim ankali anbangke long lelang la puson thak thak lo nasi chepindang nang ni pu athe bangela puson se de le pulo tanong te apu bangke bang khai pen ke apai bangke arling pi pulo tang te la bangke o la bangke pudam unlang la ke bang khai su mate ni bang khai pule chi puda sami la bangke bang khai pudam unlang la phan bangke te bon sami penangan arling atum penangan abang khai tum arling pi and that pen arling kur chetok that pen asopo tuman sami
na bang khai pu pulo protang te aning thi hak tik nege rong hang le nege documents long anta ne school certificate mate loke charlie adim long amsta mi nilge rong hang le teron le terang le po la puson se chipu thip tik tik akonang litum ta chini ta the di fulong film actor bipul terang anong kachetang plong actor Karbi Anglong long bipul terang phan same chini ta the last time nang tum terang tem ride te on same lata na terang binong lo labang sitami apu bangela bange ahok pen lam alang li bange apu bange bang khai lo te bon same apo hut pen alang terang kur chitok pen non bipul stami terang si chitok lo labang so terang chitok that pen non bange alang bange pini Facebook long ke post ho pini ke post ho pusami thek long le pin lang non anstami ni ke bang khai pge chipu pe pin la chipu pe pin lang la bangke seta binong bangke pudam esami alang listami si Nepali khai alang listami dak difu hospital colonia site sido alang listami kadogo besami chini rate Sami nili lahai bang ke pudam pen nangli tumpan aku pini son berta kemi nangli tumpan pachini ji labang litum karbi tuma population abang ke kupuan si litum ke chan loma ilitum ke chan bang mute kapre ka khai ke do open a job bang khai si nang chan charason si theklo lai si lo lapen ke Bangladesh akai Arunachal Nagaland Shillong Mizoram lapen Manipur Tripura lahai bang anchindam de tebon sitami bang akai tuma population phan lapu anching hon la so lampini penangan karbi ratum chichini nelang bon ne pini pacha isimang humeme alam nilinang litum phanang thanpo Nelitum Karbi Anglong penangan na naga tumle do mate michu tumle do kuki paite thado tumle do thado mar paite tumle do bar na charli se do manipur le do mate kapre ka khai inglong so to makhai alang litum da Karbi Anglong amithang along li ajat abang ke do lablo Asia waterly sahu sami do lablo dak sang cooperative long sami amen do lablo Aadhaar card pan card long an sami Karbi Anglong amen do lablo caste certificate kadoko vilong sami amen do lablo school long an sami amen kadoko vi do lablo sami lahai amen do lapen aphi lo alam bang chini ma jangsi inud manipuri khai mate inud naga khai inud mizo khai inud khasia khai blatang te ami thang delong ta voter id do na pen ke aadhaar card do pan card do copy athelo blatang te arleng to majek tum chichini nelang bon population pophan chini lo population isi haladak ami thang state long population ke pa do jefan ke pa ong jefan jongse komania nagapi amizupi mate Arunachal khasia pi jongsi amethang akhai phanche do depen bang akhai phanang dolup lotangte amethang adim mate pangbardam lam karbi phanang dolup lotangte alangli labang so akhai pi bang khai pi bang alangli oso alangli dopo chopathe bom hosi alangli ko pilop lotangte
hula mithang state along sami alangli hospital along sami hadak sami amen chithap tang du pen pachini dam the lapen ke hula dak pen si apia putum sami hula dak pen si pait mit lap tik ajak tum alam ajak tum kela puson sedeta hai angke kisukun e pen jong si usoi nut pirthelong amhang nang thek pu dok lo nang thek pu polotang te alang le tum amethang state long chedampo amethang alang le tum hospital long padampo anke haladak sem hang pathek po lapen ke birth certificate hadak si bipo ingka haladak pen birth certificate haladak bipo haladak staming ke population haladak state long sami inut population ke ai erlo alam the chini loma inuda population bang ke haladak ai erlo lepen ke muladak long tai si votar id long ansami amen thabun lo hadaga citizenship amunis sami plang lo lapuson napen ladak Karbi Anglong long ke labang ke chewang thu bang labang ke birth certificate laga hospital long malom sus sami long un labang ke joy ke lam lo lasi lapuson thak si penang ana tum akhai tum sami lapu ana khai phan ka ching hon alang litum state ka prek pen wang pola dak dulup lutang te alang litum kithi ke jang ho sitame alang litum mane bang khai same elitum long so khai alam si nilipudam silong khasi atum alam si pudam penanga mizo lahai tum khai phan tek long lo alang litum thilo lutang te hola dak kithia phai same chipaklang nang ji an par same am hang ke thek a khai same a phai sami chipaklang nang ji la sopena jok mizo khai la an lo khasi khai la an lo oh